lah dia, apolah sandiri lah dia. Onde, pulo ka manga lai ko basirak sado alah aneh. Anyo sibuk main HP anak ko, eh. Ayo, tak masuk lah ya, itu lah baserak, tu lah baserak. Oi, Angel! Eh, lapak kau tak boleh anak ko gila mah, ha. Kau ngapa jauh tadi kau? Baserak sudah lah, eh, ya. Ya Allah, ya. Urang nak gading, yo. Parangai tu mah. Dilantang sudah lah, eh. Kau segala rupo di siko. Cari nama pilantang. Tadi udah itu lah. Mari kuah. Aku masih kuah, duit tadi kuah. Oh, Tuhan ya. Jar! Mata lah. Jadi aku lah bersih kayaknya, ah. Eh, mandi. Kau nak mandi ko tu kau. Bawaknyo sibuk mangaletang dek main HP. Tahan ajo ni ko lah. Aku lah karajo dari tadi ko tilantang, Jel! Angel! Mah, di lua ko tadi tagak, tatangah ko nak maimbau dek doh. Tilantang tak marasian dek doh, ah. Nah. Oi, Angel! Tatangah ko maimbau dek kau, Angel! Kalau goyang-goyang tu, se karajo kau tu. Aku karajo di rumah ko, tak karajo, insyaallah, eh, doh. Iko tapi lantang, kau tungkui salah, ya. Woi, kau ngalah kau ko. Woi, Angel. Ah. Cek tu ah. Pariuk jo kau dah tilantang, kok piriang ka dah barasiah, angan kau yang goyang model iko ah. Ka manga kau ko? Dia ujian online ah. Ujian online ah, lo. Jadi urang libur sakolah tu, kau ujian-ujian, HP ujian-ujian model itu tu. Jadi urang kini ndak bisa sakolah lagi, bisa sakolah deh di kek luko ah. Alo namo sakolah tu, alo namo ujian eh? Joget-joget. Pakau ado anak lah nyo kicuh sae. Mak, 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 mak. Sakolah, ha? Mak lah, ya. Mak, mak balo tu suruh ko, ah. Amak nio ado tingga. Mangano ka nio ambo tingga, ko tingga kelas ko, ah. Iyo, giliran amak lai. Baru ka ambo lo, kai? Ibu nyuruh. Mangano ka pakai ambo lo, kai? Ko, eh, ado, ado sae, ko, ko tu mah. Baru caro, eh. Buka. Buka. Udah tu sih, awaknyo. Nah, tu. Tu lah pasti, ko lah bakicuh-kicuh sae, pokoknyo. Nah, ado kicuh, Rui. Tanyo lah ka ibu. Namo si Rui, ko? Ikuik kan awak, Mak. Ah, tu. Joget, Mak. Cepet, Mak. Taruih, Mak. Nah, tu. Mak, tu situ, Mak. Mak, suka, suka, joget, taruih, joget, taruih. Ha, langsung, Mak. Buek, Mak. Buek. Amak lah, yang amak. Buek, buek, Mak. Alah, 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 Mak, lah, Mak. Ah, ah, cik, Mak. Beko api lu pas peden tu, Amak tu mesian tu. Kicai ka guru ko, bos tu sare amak, ha, ha, beli tak? Pakai dia nanti ni, beli ayo. Apo, beli tinggi, beli tahu isi kan, nah, alah. Ah, weh, weh. Hei, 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 seru, ah, iyo, seru, ah, lah, seru, ya. Eh, sekolah tu, mau malu rumah. Capek lah, Mak. Ah, ciek lah, ya, ciek kali ni saya, saya. Ha. Eh, ah, Mak, ha, wah. Tadi goyang, eh. Ha. Tu masih berhenti ya, Kak? Abi, pakai tangan kau, Abi. Ah. Berhenti lah kita, ah. Tolong, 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 tolong. Capek lah, Mak. Ancik dah. Capek. Hei, dia sini. Ha, tadi kau suruh ambo. Ya, anu, ambo pamit dulu. Ha, baru sanak. Kan alah manonton tayangan tadi tu. Ndak pedih carito, itu padih nanyo. Ha. Jadi itu tadi tu, dunsanak, ah, kisah itu kisah nyato. Sabana-sabana kisah tu tajadi tu mah. Tu sabananyo kan rasio tu, ah. Tapi dek lah talonsong manayangan tayangan tadi tu, dek lah ditonton dek banyak urang, eh. Tu manjadi rahasia umum lai. Ha. Jadi, dunsanak kok manonton tayangan ko mah, ajak kawan-kawan, kantin-kantin nan lain tu imbau, eh. Ha, kaniak lah kau, kaniak lah, marilah, marilah, cadiak kua, yo. Ha, buka HP surang-surang tu, kok ndak ado kawan tu paket mah. Bagian hotspot sangenek barang lah, balo ado tu mah. Ha, buka tu. Buka, ha, tonton channel tu, jo tayangan tadi tu. Tayangan tu ado kelanjutan tu mah, banyak lai, banyak. Ha. Dijamin lah, galak-galak tu mah nonton e. Ha, tu mangko dibaok kawan. Kalau surang se nonton e, kuciang gilo urang ko. Baa kok galaknyo doh lah mah. Baa kok bisa galak lo nonton e, gai. Dek karano nonton ko taraso deh. Oh, den pernah model tu mah. Ha, den pernah model tu. Ha, kau nak iyo lah, kau nak, kau pernah model tu nak. Ha, kau pernah model tu mah. Ha, itu tadi tu, tu mangko jadi kisah nyato jadi e. Ha, itulah tadi tu cuplikan e. Jan lupo-lupo dunsanak ah. Tonton tayangan selanjutnyo. Nyo do episode 1 dan tadi ko episode 1 ko. Ha, nan partamo bana. Nyo do nan duo e, tigo dan seterus-seterusnyo. Panjang ko carito e ko. Tapi ciek nak jan sampai lupo. Sebelum manonton tu mah, kan dibuka channel e tu. Ah, takan tombol subscribe. Ah, tu ado lonceng mah sampiang tu, takan ting, ah, buliah tahu dunsanak kalau ado tayangan selanjutnyo yang masuak. Ah, sudah tu, di-like, komen, ah, bagi-bagian ka kawan, di-share ka kawan-kawan, bia di sosial media tu bagai. Ah, untuang-untuang bisa menghibur, tapi tu dulu ciek lai. Ambiak nan elok e, buang nan jahek e. Ha, nan positif ambiak, negatif jan dipakai lo. Musibah tu mah, taniayo amak awak deh, ibu awak deh, amak awak nak. Masa lagi cuy dah nak e. Ha, itu tadi. Saketek dari ambo di siko, mancaritoan tentang tadi tu nak ah. Tapi itulah, tetap jo itulah. Ka manga ko lah jadi e. Jan bosan-bosan manonton tayangan selanjutnyo. Ah, lah, oke, dunsanak. Ah, sampai di siko dulu ah. Pokoknyo jan lupo subscribe, like, comment, and share. Ah, tu share kalau ado dunsanak nan punyo ide-ide ka kami, ah, bagian lah ka kami. Dia, agiah masukan ka kami saketek apo-aponyo. Mungkin kalau ado carito nan baa-baa, gai. Ah, bagian. Bagian dia. Oke? Ah, oke. Lah, dunsanak. Lah, lah tu. Lah.